Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu Sabat ke sembilan dalam kuarter kedua taun 2022. Begulai enggau aku Molly deka ngiring dalam atur chara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekula Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudari Ratna. Kitai deka ninga berita misyen iya ke dibacha Saudari Sonia. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Pendi Melan dalam pelajar Sekula Sabat. Amat nyamai asai ati arapka jaku Jesus. Aku nang arapka janji ti beri Tuhan ka semua. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arapka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Ati aku rindu selalu idup tegal darah Iya. Iya nuchi ke dosa aku nya ngasuh ati gaga. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arapka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Aram kitai muji Jesus tegal ke pengasih Iya. Iya tetap ngiringka aku bejalai nuju serga. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arapka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Ku arap pengasih Iya. Batang berita misyen kitai sabetuk iya nya Hari Tuhan ke Betul. Aku ada lalu besai ba rumah pastor, aku diajar pasal Tuhan tang enda kala belajar pasal Hari Sabat. Apai aku pastor ari gereja evangelis, lalu iya ngajar aku bebasaka semua agama. Iya apin besedia ngindika kaki iya ngagai gereja Seventh-day Adventist ke enda jauh ari kami ba negeri Luanda, Angola. Iya bisi tedingaka rita gereja tu ti ngenakutka ati iya. Ari nya iya lalu nagang aku enggau bala anggota gereja bukai datai ngagai gereja tu. Laban aku udah besai, ari nya aku bejalai lalu begiga kereja ngagai nengeri bukai. Lebuh maya tu meh aku diau nyemelik siku ari aya aku enggau sida sebilik. Sekumbang ke gawa ba endur tu meh aku belajarka Bup Kudus begulai enggau bala pangan aku lebuh kami makai tengah hari. Orang ke ngiring kami belajar tu meh siko ari orang Adventist. Kelimpah ari iya siko aja, semua kami bukai bela nganggap Hari Minggu Nya meh hari Tuhan. Pengeras ati iya madahka hari Sabtu nya hari Sabat, ngansuh runding aku tusut. Aku keran deka nemu enggau dalam agi. Ari nya, iya meri aku bup orang Adventist sereta siti set video pasal khotbah ari siko evangelis Adventist. Aku macha bup sereta meda video nya, ari nya runding aku Den lalu baka ti belaban, Laban bekira sekalika aku patut ngintu Hari Sabat tauka Hari Minggu. Hari siti lebuh aku pulai ngagai rumah, dia aku meda bala kaban belayan aku benung bepedaka khotbah-khotbah ari video nya. Sapa pastor nya? Pia ko iya, aku nanya. Pandai amat iya bejako lalu iya semina nyebut utai ke ditulis dalam Bup Kudus aja. Aku lalu berunding dalam hati aku din. Aku mega semina deka arapka utai ke ditulis dalam Bup Kudus aja. Aku lalu berengkah belajar Bup Kudus kediri. Lebuh ke macha tu, aku netapka dalam hati aku din, aku enggai nitihka adat mensia tang semina deka ngiga peneka Allah Taala aja. Lebuh aku pulai ngagai nengeri asal aku, aku lalu minta deka betemu enggau apai aku, pia mega enggau bala pengiring gereja ti bukai. Aku lalu madah ngagai sida pasal batang pemendar ke baru ke ditemu aku ari Bup Kudus. Aku bejaku ngenang pasal Hari Sabat ba hari ti ketujuh ke digaga kudus ba ujung minggu, penengkebang dalam Bup Pemungkal bagi dua, ayat 2 sampai 3, pia mega lalu nyadi ke pengingat ke ditulis jari Tuhan empu ba lampang batu pesan 10 dalam Bup Pemansut bagi 20 ayat 8 sampai 11. Aku madah ngagai sida, ke penaluk Jesus empu ngintu Hari Sabat ba hari ti ketujuh lebuh iya agi ba dunia menya, pia mega bala murid ti nitihka teladan iya lepas ti niki ke serega. Nama kebuah kita enda ngajar batang pemendar tu gerija kitai? Ko aku nanya. Sekumbang apai agi agi mending, bala pengiring bukai bela medahka diri udah nemu hari ti ketujuh nya endang Hari Sabat. Sida nadai nemu nerangka kebuah alai sida deka agi milih ngintu Hari Minggu, tang bala sida nangkan aku enggau jaku enda ngasuh aku masuk gereja Adventist. Nuan deka lenyau penunduk ministri ba gereja kitai enti nuan ngereja nya, pia ko siko ari sida madah. Enti aku agi mangkup penunduk nya, aku semina deka ngajar batang pemendar ke ditemu dalam Bup Kudus aja, ko aku. Aku deka mai ajar orang Adventist. Endang lantang ketegal nya, bala pengiring gereja lalu nuliska surat ngagai gereja Seventh-day Adventist ke semak din. Endang lantang ketegal nya, bala pengiring gereja lalu nuliska surat ngagai gereja Seventh-day Adventist ke semak dia, lalu madahka aku siko ari anggota gereja sida ke enggai masuk Adventist. Taja pia, aku lalu majak belajarka Bup Kudus ke ngunjungka aku lalu dibaptisa pastor ari gereja Adventist. Ba timpuh tu, aku udah belaki jadi enggau lelaki ngajar kami pasal Hari Sabat ba endur kami kereja duku suba. Aku mega lantang amat ati laban tiga iko ari bala menyadi laki aku udah dibaptisa. Apai enggau indai aku benung belajarka Bup Kudus diatu, lalu aku arap bendar sereta ngasaika seduai enda lama agi deka dibaptisa. Besampi meh ke bala kami sebilik ke bukai, ngambika sida mega deka ngiga peneka Allah Taala baka ditulis dalam Bup Kudus. Sebagi ari pemeri ba Sabat ti ke-13 ba kuarter tu deka dikena nirika empat iti projek ba menua Angola iya nya menua asal Christina. Empat iti projek tu meh Sekolah Adventist di Luanda, siti gereja Adventist enggau siti sekolah primari ba negeri Belize, siti pusat kaunseling enggau pusat pengansar ba ruang bilik ba negeri Lombe, pia mega asrama endur bala nembiak lelaki ke belajar ba Universiti Adventist ba negeri Huambo, Angola. Nya alai terima kasih meh ke perambu meri ari kitai ke datai ari ati ti mentas. Peningah sehari tu kitai begulai ungkup Pastor Premium Melan deka meri pelajar sekula sabat kitai dalam bagi Iban iya nya sabat ke-9 ba kuarter kedua Jakop ke Pengerempah. Ayat ke dikingat. bisi dalam buku Pemungkal bagi 27 ayat 36 madah ditu, Ku Esau bejaku, Tu kedua kali iya udah ngakal aku. Indah nama iya deh Jakop. Iya enchuri waris aku ti nyadi anak tuai, lalu diatu iya udah enchuri berekat aku. Kati nuan nadai ngalauka berekat aku, apai? Nyadi nya jaku ke diberi Esau ngagai apai iya, iya ke benama Isak ngenang waris iya sebagai anak tuai udah diambi. Nyadi pelajar ke sehari tu kitai deka belajar ke sejarah ba ruang bilik Isak iya kelebih agi ba ngenang pasal hak anak tuai kumbai kitai waris di entara Jakob enggau Esau. Ari nya tadi lebuh maya Jakob udah ngaga penyalah iya lalu ngelari kediri tang iya betemu enggau Tuhan uhh enggau Allah Taala lebuh maya iya tinduk ba batu. Ari nya tadi mega kitai mega deka meda pengasai ati Allah Taala ngagai Jakop. Dia taja pen Jakop nya tadi udah ngaga penyalah tang Tuhan mega meri iya berekat iya nya puris pantis. Nya alai bala peninga nama utai ke peda kita dalam jerita tu lagi kita ulih meda bekeni Allah Taala deka ngamatka semaya sempekat iya kati pen enda ngira penyuah kitai tadi gagal ba dalam. Keterubah iya ba hari Minggu, Jakop enggau Esau. Nama kualiti Jakop ti ngasuh iya nerima berekat ari apai iya Isak? Nyadi perangai seduai tu tadi bisi bebida. Esau tu tadi landik ngasu lalu iya nya bagas agi bejalai ba madang babas tang Jakop tu tadi kumbai kitai nya tadi orang ke bependiau. Dalam jaku Hebrew nyalin ke nya Jakop tu tadi nadai penyalah sebaka enggau sida Noah. Nyadi nama utai ke nyadi? Sekali Esau nya tadi pulai ngasu iya nya tadi lelak sereta lapar. Tang Jakop pengawa iya benung manduk bubur ngagai Esau. Dalam runding Esau laban iya ke lapar sehari nya iya tentu deka makai lalu iya enda berunding ke utai bukai ke agi. Tang nama utai ke nyadi iya nya tadi lebih agi ngenyang ke perut iya ari waris iya ke nyadi anak tuai. Nyadi ba runding Jakop, Jakop tu tadi bebida. Iya dulu agi meratka dalam pengarap. Nya alai, taja pia, Jakop enti terang-terang nipu apai iya nyentuk ke sanggup ngena nama Tuhan bejalai pengawa nipu enti. Tang pengawa nipu enti sigi enda manah amat pia ngulih waris ke nyadi tuai. Ari kedua, iya nya penipu ke kena tipu. Lebuh maya Jakop tu tadi iya bisi diberi tanda iya nya ba batu ngenangka pasal pengawa iya ke tinduk ba Betel nya tadi, dia iya belu betemu enggau Rachel. Lalu keterubah iya betemu enggau Rachel, Rachel mega belabuh rindu ati mega ke Jakop, Jakop mega rindu ke iya. Tang udah nya ambis timpuh tujuh taun, Jakop nemu diri kena tipu. Malam iya ke patut jadi nya tadi, patut iya jadi enggau Rachel tang iya jadi ke Leah. Nyadi ditu iya ngasai kediri bekeni pengawa iya ke nipu madik iya ke benama Esau, baka nya mega entua iya ke benama Laban nipu iya. Tu nunjukka pengawa ngena chara tipu tu tadi endang sigi enda manah ba dalam. Ba pelajar tiga, ba berekat ruang bilik. Taja pen nama utai ke nyadi dalam pengidup Jakop tau ukai reti iya bepenyalah, Tuhan merekat iya mega tang laban mega iya bisi penaluk nya udah semaya iya enggau Tuhan, iya nya Tuhan merekatka Jakop ngagai 12 iku anak lalu 12 iku anak nya tadi nyadi peturun bansa ba Israel maya nya. Lalu keterubah iya lebuh maya Jakop jadi ke Leah, iya bisi anak ke benama Reuben. Reuben nya tadi reti ngundan leka jaku iya nya meda, laban Allah Taala udah meda. Lalu, taja pen Jakop enda rindu ke Leah, tang ditu iya mega nya nerangka pasal reti upah pemedis enggau pemerinsa. Lalu anak kedua Leah iya nya benama Simeon, iya ke ngundan leka jaku Shama, dinga ngagai anak laki ti kedua, iya nya reti nteri Allah Taala udah ninga. Tang aja pia iya ke sama, Tuhan udah ninga pemedis enggau penusah Hagar baka nya mega enggau penusah ngagai Leah mega meh nya. Lalu anak iya ke sebaka mega enggau anak Hagar iya ke benama Ismail, nya mega mai reti Allah Taala deka ninga. Lalu udah nya anak iya ke penudi bendar anak Leah tu tadi ke benama Judah, iya nya ke mai reti Aya ke mai reti reti nya tadi puji lalu Leah enda agi bejaku ke pemedis iya tauka berekat iya laban Allah Taala udah ninga sampi iya. Tang aja pia Rachel mega bisi anak iya ke benama Josep. Josep nya nunjukka Allah Taala udah muai semua pemalu ba ungkup ba sida sebilik ditu. Lalu ditu kitai meda ba pelajar ba hari keempat Jakop ninggalka entua iya. Keterubah iya nama kebuah Jakop tu enda ninggal hari pun. Nyau udah 14 taun baru Jakop nya ti berubah ati lalu tekuing ati ninggal laban nya endang udah semaya iya enggau Allah Taala. Lalu ditu kitai meda Jakop nembu ke 14 taun iya tadi udah bekereja ke Laban. Diatu iya ngasai kediri datai maya ke patut endur iya ngira pengidup diri empu. Nyadi, Jakop nunjukka iya udah berubah. Iya nemu pelajar ba sentang pengarap. Nya alai Jakop nganti ari pesan ari Allah Taala ngasuh iya mindah. Nyadi semina lebuh Allah Taala udah bejaku enggau iya, nya baru iya mutus deka mindah. Nyadi Allah Taala ngayanka diri ngagai Allah Taala di Betel. Reti nya tadi Allah Taala ngangauka Abraham ba ungkup ruang bilik mega baka nya mega ngagai ngagai Jakop. Endang lama Jakop deka ninggalka rumah mentua iya tang takut deka betemu enggau Esau, nya utai ti nagang iya. Diatu iya udah ngasaika diri dalam bahaya ari bala anak lelaki Laban iya nganggap reta iya nya baka enggi sida empu. Anang-anang sida nguji deka ngerampas enggau jalai kasar lalu nya utai ke padah dalam jaku Ellen G. White ba ungkup. Kitai belajar sehari tu. Ba pelajar penudi bala peninga ba hari Jumaat ditu tembu tambah penemu kitai sehari tu iya nya Allah Taala milih Jakob laban Allah Taala bisi pengasih ba iya lalu baka nya mega Allah Taala milih kitai semua laban Allah Taala bisi pengasih ba kitai. Lalu Jakob udah bebendar nguji ngereja ngambika iya enteri ulih nerima pengasih Allah Taala. Ditu kitai meda nama utai ke patut dikereja kitai sebagai orang Kristian iya nya kitai enda tau enda manggai diri sepenuh iya ba Tuhan. Lalu pengawa iya kena badas nya tadi kelebih agi ngindik orang ngambi kitai ti ulih angkat nya pengawa kena manah dalam pengidup kitai pengawa nipu enggau chara pejal utai nya tadi enda manah ba dalam pengidup kitai. Tang ditu amat pen Jakop udah ngereja pengawa iya ke salah, iya bisi ngasai ke pengesal ati. Lalu Tuhan mega meri iya mimpi, iya nya meda mimpi tangga nurun ari serega nya nyempamaka Jesus empu deka nyelamatka kitai mensia. Lalu ditu kitai meda Allah Taala pen ngasuh kitai meda tangga nya lalu tangga nya nyambung dunya ngagai serega nengah Jesus Kristus. Mensia ulih niki iya laban kaki iya bediri ba atas tanah lalu pala tangga nuntung ke serega. Nya jaku Ellen G. White ke sehari tu ungkup kitai. Ni bala peninga manah bendar pelajar pesabat kitai sehari tu. Amat pen kitai meda pengawa Jakob tu tadi baka kena manah. Tang lebuh maya iya nya tadi ngelarika diri, Tuhan nyelamatka iya, Tuhan meri iya berekat lalu nadai Kitai mensia dalam dunya tu enda ngereja penyalah. Tang lebuh maya kitai ngereja penyalah, kitai ngaku penyalah kitai lalu bertobat lalu kitai nya tadi nitih manggaika pengarap kitai ngagai Tuhan Jesus. Nya da pelajar sehari tu nyadi arapka Tuhan merekat kitai. Terima kasih. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ningaka khotbah iya dikenataika Pastor Jogri Gelu, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan iya ka diiring Pastor Sabat Dusit. Aram kitai besampi. Tuhan, Petara Apai kami iya ke diau ba menua Kerajaan Surga, Puji sereta mulia nama Nuan Allah Taala ke bekuasa, Allah Taala ti nempa langit enggau dunya. Baka ke pagi tu Tuhan, kami berasai gaga ati, lantang ati Tuhan, kami ulih datai nyembah Nuan, muji sereta muliaka nama Nuan Tuhan ba hari Sabat tu. Laban Sabat tu meh Nuan meh Allah Taala ke ngaga langit enggau dunya. Nuan meh ti pencipta semua utai. Terima kasih Tuhan, kami mega udah Ngemulaika semua pepuluhan, persembahan enggau dana ke bukai ba jari Nuan Tuhan, awakka Nuan merekatka iya, awakka semua utai tu Tuhan diguna kena kami ngerembaika jaku Nuan ba serata dunya tu. Awakka Yesus Kristus jampat agi datai. Berekatka semua kami, ya Tuhan, lalu kami besampi mega ngagai bala kami iya ke bedau besedia. Awakka Roh Kudus Nuan Tuhan bekerja dalam pengidup sida iya. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus laban pemesai pengasih Nuan dalam pengidup kami. Kami serah sampi kami pagi tu dalam nama Yesus Tuhan Penebus kami. Amen. Terima kasih menyadi alam Tuhan laban kitai bisi enggau aku ke minggu tu empai kitai ninga jaku Allah Taala enggau silik agi aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ba menua serega terima kasih ke nuan Allah Taala laban nuan udah meri kami peluang enggau timpuh iya ke ulih kena kami ninga jaku lalau ke ari nuan ke minggu tu. Awak ke jaku lalau tu Allah Taala ngering lalu ngambika kami semak enggau nuan ba dunya tu. Alam nama Jesus kami besampi. Amin. Terima kasih menyadi alam Tuhan laban kita bisi enggau aku ke minggu tu laban kita sigi keran ka ninga jaku Allah Taala lalu ka ngering ke pengarap diri empu. Alam minggu tu khutbah iya ke dibai aku iya nya batang pelajar iya nitih peneka iya. Nyadi kitai enda tau enda nitihka peneka Allah Taala ba alam pengidup kitai. Laban nama kebuah? Laban ba pengidup kitai mensia kitai deka Juluk ati kitai empu deka baka orang bukai. Iya nya kitai deka nyadi orang menyana, kitai deka um baka orang iya ke kaya, kitai segi ka nitih Allah Taala ba alam pengidup kitai. Nya utai ke deka kitai tang bala menyadi alam Tuhan, kadang-kadang utai ke deka dititih kitai nya iya nya ukai utai ke manah tang kadang-kadang iya nya mai kitai ngagai dosa mai kitai teperusuk ba alam pengidup dunya iya ke maya hari diatu. Nyadi enti baka nya bala menyadi alam Tuhan baka ni pengidup kitai? Kadang-kadang kitai nyebut iya nya oh nya nyadi ba alam pengidup orang bukai, nya nyadi ba alam pengidup orang tu iya nya ukai nyadi ba alam pengidup aku. Kitai ngira iya nya laban dosa iya nya ba pengidup orang bukai tang iya nya enda ba alam pengidup kitai empu. Nyadi ari nya tadi, dosa tu Allah Taala dibai Sitan iya nya dibai iya ngagai kitai ba dunya tu laban dosa tu meh utai ke amai bekuasa. Amai iya ke ngempung kitai ngambika kitai tu tadi nadai nitihka jaku Allah Taala tang kitai tu nitih pengawa dunya iya ke ba alam pengidup kitai. Utai tu segi besai kuasa segi mai kitai kadang-kadang nadai ingat ke Allah Taala ba alam pengidup kitai. Enti baka nya, baka ni kitai deka nyeliah pengidup kitai alam dosa? Kitai enda tau enda berunding. Kitai enda tau enda ngiraka diri empu kini penunga kitai dudi hari ila. Ari nya menyadi alam Tuhan, Tuhan segi ka kitai tu nitih pengidup Iya. Allah Taala segi ka mai kitai tu tadi nitih pengidup Allah Taala iya ke menyana dudi hari ila. Tang Sitan pen kurang lebih baka nya. Iya deka mai kitai meda utai ba dunya tu utai ke manah, utai ke mai penguntung. Amat tang penguntung nya mina sekejap aja. Ari nya mai kitai berunding utai ke tanya mayuh amat ba alam pengidup kitai. Kitai diberi Allah Taala awakka kitai nama? Awakka kitai betanggungjawap. Awakka kitai tu orang ke mereti utai ke diberi Allah Taala ngagai kitai. Utai ke ibuh diberi Allah Taala. Mai kitai ibuh ke pengawa Allah Taala ba dunya tu laban juluk ati Allah Taala mai kitai ke menua serega dudi hari ila. Nya alai ba alam pengidup kitai iya nya mai kitai ulih nyeliahka pengidup kitai ba dunya tu. Hari ini nya tu tadi chunto iya ke diberi Allah Taala ngagai kitai Jesus empu maya Sitan nguji iya. Nyadi maya Sitan nguji iya, Allah Taala madah nama? Allah Taala madah buai meh nama? Mangkuk dosa tu ari aku awak ke pengidup nuan peneka nuan nyadi ba alam pengidup aku. Laban nama kebuah? Maya iya mati ba kayu salib empai iya mati ba kayu salib nya, dia dosa tu tadi sitan tu nguji iya amai-amai awak ke iya nya enda mati ba kayu ba kayu regang. Tang dia Tuhan Jesus amai-amai nyerah ke pengidup iya empu laban iya ngesan utang dosa kitai ba dunya tu. Mai kitai bulih pengidup ti meruan. Mai kitai senurut ba pengidup kitai nitih jaku Allah Allah Taala ba dunya tu. Syarat iya nadai mayuh. Syarat iya iya nya iya deka. mai kitai nyerahka pengidup kitai empu ba jari Allah Taala. Nyadi enti baka nya menyadi alam Tuhan, baka ni utai iya ke mudah patut digaga kitai? Nama utai ke patut digaga kitai ba dunya tu? Utai tu nyamai kitai nyebut, senang kitai nyebut, tang utai nya pedih digaga. Laban nama kebuah? Laban iya nya enda tau enda nitih peneka Allah Taala ba pengidup kitai, ukai nitihka peneka kitai empu. Ungkup kitai nyeliahka dosa nya, kitai nitih Allah Taala, ukai nitih pengawa dunya. Iya kedua, iya nya ukai utai tu tadi ke deka kitai, tang kitai nitih Allah Taala ba alam pengidup kitai. Iya ke utai nya tu tadi mayuh kitai tu madah, oh tusah amat, pedih amat nitihka Allah Taala laban utai tu enda ulih, laban utai nya enda ulih, laban utai tu enda ulih, laban utai nya enda ulih. Semua utai nya diperundingka kitai enti kitai rindu ke dunya, enti kitai ngambi dosa, ngambi kitai begulai alam dosa nya tu tadi, semua utai nya nadai ulih magang-magang. Tang enti kitai ba baruh jari Allah Taala, enti kitai nyerah pengidup kitai ba jari Allah Taala, semua utai ti lempung magang. Semua utai tu tau dititih kitai. Nadai kitai bekira utai ti pedih laban iya nya nama? Laban kitai nitih jaku Allah Taala ba alam pengidup kitai. Nyadi ungkup kitai mensia utai tu mayuh uhh nama tu utai ke diseliahka kitai ba alam pengidup. Bala menyadi alam Tuhan, ditu kitai meda. Ba alam pengidup kitai. Ukai peneka kitai nyadi tang peneka Allah Taala nyadi ba alam pengidup kitai. Ari ni kitai meda tu menyadi alam Tuhan? Iya keterubah iya nya, kitai enda tau enda ngemaruhka pengidup kitai. Ngemaruhka ati kitai ba alam pengidup. Kitai nyerahka pengidup kitai ba jari Allah Tila. Allah Taala anang kangkang. Anang kitai nyerahka pengidup kitai Allah Taala tu setengah-setengah aja. Enda ulih. Tang kitai patut nyerahka pengidup kitai Allah Taala sepenau kitai ba alam pengidup. Anang kangkang ba alam pengidup kitai, kitai enda tau enda nurut Allah Taala. Nurut peneka Allah Taala. Nurut Bup Kudus ba alam pengidup kitai ngambika kitai menyadi alam Tuhan bulih berkat ari Allah Taala. Anang ngeringka pengarap diri empu. Anang ngeringka pengarap iya ke salah. Tang kitai patut bepanggai manggaika pengidup kitai, pengarap kitai ba Allah Taala. Menyadi alam Tuhan, ba buku John bagi dua ayat 17, iya nya madah ngagai kitai laban iya madah dunya tu deka lenyap, anang nginginka dunya. Kitai tu patut nitihka jaku Allah Taala, patut nitih utai ke ba Allah Taala ba alam pengidup kitai laban utai nya iya ke belama-lama iya bisi. Nyadi, menyadi alam Tuhan dunya tu mai kitai ngasuh kitai meda utai iya ke dipeda kitai manah, utai ke dipeda kitai ngerinduka ati kitai ngambika kitai teperusuk dalam dunya ba alam pengidup kitai. Nadai salah kitai diau ba dunya tu tang anang kitai nginginka utai dunya. Anang ke datai kitai enda ngingatka Allah Taala Maya kitai nitihka dunya tu tadi datai kitai rinduka dunya datai ke kitai enda ingatka Allah Taala. Nya utai ke patut diseliahka kitai. Kitai idup ba dunya, kitai begulai enggau orang bukai, kitai ngeringka pengarap orang bukai, kitai ngiring ngembing orang nitihka jaku Allah Taala awakka bala sida nya enggau kitai empu datai ba adan maya Tuhan Jesus datai ke dudi hari ila. Awakka pengarap Bala kita enggau aku iya ke sehari tu ngeringka pengarap diri empu awakka kitai bulih berekat ari Allah Taala. Anang kitai nginginka dunya tu datai kitai enda ngingatka Allah Taala ba alam pengidup kitai. Menyadi alam Tuhan bekeni utai tu. Laban kitai meda kemaya hari diatu mayuh utai nyadi. Perang, utai jai nyadi ba dunya tu tadi, lapar, Lepi ba dunya tu, pemedis ba dunya tu semua iya bisi magang-magang. Utai tu semua nunjukka tanda-tanda penatai Jesus udah semak. Tang tanya iya ke patut ditanya ngagai pengidup kitai empu, udah sedia ka kita enggau aku? Nya utai patut ke dititihka kitai. Nya utai patut ke ditanyaka kitai ba alam pengidup kitai. Enti kitai enda nanya utai nya, baka ni utai tu tau nyadi ba alam pengidup kitai? Baka ni kitai meda pengering pengidup nuan enggau aku ba dunya tu? Kaul kitai manah ke enda kah enggau Allah Taala? Nya alai kitai patut menyadi alam Tuhan nginginka Allah Taala, ngengkahka Allah Taala dulu awakka pengidup kitai mansang. Ba pengarap kitai enggau Allah Taala. Menyadi alam Tuhan, dunya tu ukai endur kitai diau. Endur kitai diau belama-lama enda. Dunya tu iya nya dunya sementara endur kitai diau. Kitai semina nginjau aja. Dunya tu ukai dunya iya ke manah, ku Allah Taala. Dunya iya ke manah, iya ke diberi Allah Taala ngagai kitai, iya nya ba menua serega. Endur Allah Taala iya ke diau, endur Allah Taala iya ke ngaga rumah ungkup kita enggau aku. Nya utai ke juluk ati ba alam pengidup nuan enggau aku. Kitai ba dunya tu semina minjau aja. Kitai minjau iya ke dunya iya ke diberi Allah Taala tu. Tang pengidup ti kekal iya nya ba menua serega dudi hari ila. Nya alai anang kitai rindu ke dosa, anang kitai bekaul enggau dosa tang awakka kitai selalu ngengkahka diri empu ba jari Allah Taala menyadi alam Tuhan. Ba alam pengidup kitai, aku mai kitai ke seharitu ngengkahka pengidup kitai, juluk ati kitai iya nya bejalai nuju pengidup ti meruan dudi hari ila. Anang kitai tetinggal ba dunya ke bedosa, iya ke dunya iya ke mai pengidup kitai anchur lebur dudi hari ila. Tang awakka kitai bulih berekat ari Allah Taala. Awakka pengidup kitai nyamai, awakka pengidup kitai rinduka pangan diri lebih agi ngiring ngembing bala menyadi kitai, bala anggota gerija kitai, bala kitai diri menyadi, bala kitai menyanak ba ruang bilik. Awakka juluk ati kitai iya nya ngengkahka pengidup kitai ba Allah Taala. Bala menyadi alam Tuhan, Kitai enda tau enda berunding diatu. Berunding baka ni kita enggau aku ngaduka pengidup rohani kitai, ngaduka pengidup kaul kitai enggau Allah Taala ba dunya tu. Iya keterubah iya nya kitai patut berunding. Utai ke ditanya kitai, dini pengidup aku diatu? Reti iya nya pengidup bala kita enggau aku. Pengidup di enggau aku baka ni? Dini kitai diatu? Ba jari Sitan ka ba jari Allah Taala? Kitai pengerindu kitai dini? Ba dunya ka ba serega? Dini pengidup kitai? Ba dusa ka tauka kitai lepas kitai udah ba jari Allah Taala? Iya nya patut diperunding kitai. Iya kedua, pengidup kitai diatu diperunding kitai iya ke ngenangka pengidup kitai iya ke kekal dudi hari ila, iya ke belama-lama iya enggau Allah Taala ka tauka sementara diatu. Iya ke utai iya ke diperunding kitai baru, baka ni pengarap kitai empu. Dini kita bala menyadi alam Tuhan ngengkahka pengarap kita? Ba jari diri empu tauka ba jari Allah Taala? Enti kitai ngengkah pengarap kitai ba jari diri empu laban kitai madah diri kitai tu orang ke enda bedosa, orang ke rinduka Allah Taala tang kitai nadai nitih jaku Allah Taala, Utai nya patut diperunding kitai baru bala menyadi alam Tuhan. Nyadi utai tu patut enggau sepenuh ati kitai enda tau enda nitihka Allah Taala. Amat pen kitai nyebut ba mulut kitai nyebut au aku nitih Allah Taala. Tang enti semina mulut aja nyebut tang patung kitai nadai engkebut nya pedih. Kitai enda tau enda mulut kitai nyebut patung kitai engkebut kitai lalu bejalai nitihka jaku Allah Taala ba dunya tu. Nyadi, kesimpulan pelajar kitai iya ke minggu tu khutbah aku, iya nya iya keterubah, kitai enda tau enda nitih Allah Taala iya keterubah kitai meda chuntuh iya ke diberi Jesus maya iya diau ba dunya tu 31 taun setengah. Baka ni chara iya nya? Iya nulung orang, iya merekat orang, iya rinduka orang, lebih agi rindu orang meda. Menua serega, pengidup ti kekal iya ke disemaya Allah Taala ungkup kitai. Iya keterubah. Iya kedua, iya nya Jesus maya iya ba dunya tu, iya nya nulung orang, iya nya meri peransang ngagai orang bukai maya suba. Amat pen ari Parisi, ari orang iya ke guru adat suba, guru Alkitab suba, iya nya mai bala sida nya engka amat baka jaku iya ke amat, bala sida nya amat mai keran nitihka jaku Allah Taala, tang semina bala sida nya bebajuka bebajuka jaku Allah Taala. Tang ba alam pengidup bala sida nya ukai iya mamai. Dia Jesus mai kitai meda ulah ba alam pengidup kitai ukai semina kitai bebaju aja. madah diri empu nitihka Allah Taala, tang kitai patut meda Jesus, iya nya amamai mai orang meda menua serega dudi hari ila ba alam pengidup iya. Iya ketiga, kitai enda tau enda besemangat. Kitai enda tau enda bisi pengering pengeliat ati nitihka Jesus ba alam pengidup kitai. Anang semina ko baka ko aku nya tadi, semina mulut aja nyebut tang patung enda engkebut. Enda ulih baka nya. Kitai mulut nyebut patung engkebut kitai mansang lalu nitih Jesus ba alam pengidup kitai. Iya ke dudi, iya nya kitai patut nyerahka pengidup kitai. Ko jaku ribai total sepenuh ukai alang-alang, ukai setengah, ukai semadi nitih jaku orang, ukai semadi laban orang tu enda tau enda dititih nya alai kitai nitih. Enda baka nya bala menyadi alam Tuhan. Kitai nitih Allah Taala enggau pengabis penau, pengering, runding kitai enggau pengarap kitai. Kitai nitih Allah Taala. Anang kitai nitih ketegal jaku orang. Anang kitai nitih ketegal kitai malu ke orang. Anang kitai nitih ketegal orang nya ngansak kitai nya alai kitai nitih. Enda. Tang ketegal kitai bisi pengerindu, ketegal kitai bisi sayau ke Allah Taala, ketegal kitai bisi pengerindu ke Allah Taala, nya alai kitai ulih ngelepaska diri empu ari ari kuasa dosa. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, ke sehari tu aku mai kitai sama-sama nitih Allah Taala, nitih Jesus ba alam pengidup kitai. Ari tu tadi, awak ke jaku lalau, jaku tangkan iya ke dibai aku ulih merekat mai kitai semak enggau Allah Taala ba alam pengidup kitai. Petara merekat bala kita. Ti kitai bejalai nitih jaku Allah, Iya endang rindu ngiring selalu. Ti ngagap naka Iya, nya pemadu manah enti arap lalu senurut. Arap senurut nadai jalai bukai ngasuh ati nuan gaga. Mina arap senurut nadai agi kebrat nadai agi irau pengelelak ti beri upah magang. Pengerindu kitai nadai agi ngachau diberkat Iya ti arap senurut. Arap senurut nadai jalai bukai ngasuh ati nuan gaga. Mina arap senurut nadai ayut datai mua ari benadai kuasa Tuhan udah muai semua. Badu aku tusah ati selalu nyamai enti arap lalu nurut iya. Arap senurut nadai jalai bukai ngasuh ati nuan. Aram kitai besampi. Petara Apai kami ba menua serega, terima kasih ke Nuan Allah Taala laban Nuan udah merekatka kami, laban Nuan udah meransangka kami ari jaku lalau iya ke didinga kami tadi. Awakka jaku lalau tu Allah Taala ngeringka pengarap kami, awakka jaku tu Allah Taala meransangka kami enggau Nuan, awakka kaul kami manah, awakka kami selalu rindu ke Nuan ba dunya tu. Terima kasih Allah Taala ketegal pemanah Nuan, terima kasih Allah Taala ketegal Nuan udah ninga ngumending sampi kami ke saritu. Laban kami nyerah sampi tu alam nama Jesus Juruselamat kami. Amin. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu. Ngau arapka kitai betemu baru ba ari ngau awak ke bukai. Selamat Hari Sabat, Tuhan merkatka kitai semua.